Well, well, well. Good day. It is Sunday, July 14th, the day after the Fatima anniversary, the apparition at Fatima of the vision of hell. And the devil sure keeps this world busy with actions on that day. I'm not going to say anything about that other than the Three Dog Night song, "The Show Must Go On." The only thing I will say is that we do know, if you follow here, that the banking system is collapsing. This fiat system that's been in place for, oh, at least 100 plus years, is falling apart. And we are coming into some very, very, very interesting times. So let me say good day to Denise and Maria and CW, CJ, Rosemary, and Elaine. I'm glad to see you all here. And thank you, CJ, for your prayer and insight on the chat on the website. We're going to continue with, and if any, just to say one more word, if those of you who aren't already aware, you do know that I am promoting a Catholic everything, society, government, world, etc. And what's happening now, at least in the United States and other places, is that transition to it. And we have to kind of give it a little bit of slack to go through its leavingness. I'm not using very good English, but as it exits, then maybe we call it secular exit instead of Brexit. So continue your prayers. One other thing, too, is son Ben is going through a very difficult detox. You may see him try to come in and say hello in his stressed state, just to give you a heads up. All right, we're going to continue, however, with St. Catherine of Siena. And again, some really insightful words from her. Good day, Andrew, and your family as well, Mom, etc. So let's get right to morning prayers and then to Catherine of Siena. And if thoughts pop into my head about anything that is due to come out, I will let you know and I will tell you. In nomine Dei Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Let us place ourselves in the presence of the Trinitarian Theophany and in Catholic contemplation humbly venerate the Divine Family. So anytime there is a dramatic change in the financial systems of a country, a nation, a world, the PTB always create distractions, one of the major ones being war. It takes the focus off of the money changers and onto this rah, rah, rah patriotism silliness. But as Catholics, we know that all of us, nobody's different between nations in a sense, in a Catholic sense of their relationship to the Trinitarian theophany. So it is our duty and job to try and explain that to the world and to people and our neighbor so that they can, you know, not get caught up in, like what's happening right now with many family chats across the nation, this just complete absorption in a distraction and a focus away from outing those who are the cause of many of our ills. So, Most Holy Trinitarian Theophany, one divine family, I believe that thou art here present. I venerate thee with the deepest humility. I render to thee with my whole heart the homage which is due to thee. O Trinitarian Theophany, relying on thine infinite goodness and promises, I hope to obtain the pardon of my sins, the help of thy grace, and life everlasting, through the merits of Deum Iesum Christum et Deam Matronam Nostrae. O Trinitarian Theophany, I love thee above all things with my whole heart and soul, because thou art all good and worthy of all love. I love my neighbor as myself for love of thee, and I forgive all who have injured me and ask pardon of all whom I have injured. Let us thank the Trinitarian Theophany for the many graces that we receive and offer ourselves and our sufferings up to heaven and the souls in purgatory. O Trinitarian Theophany, I most humbly thank thee for all the favors thou hast bestowed upon me to the present moment. It is again thanks to thy bounty that I should live to see this day, and I desire to employ it solely in thy service. I consecrate to thee all my thoughts, words, actions, and sufferings of this day. Sanctify them, that there may be none that is not animated by thy love, or that would not tend to thy greater glory. Let us make a firm resolution to avoid evil and to do good, and let us beg of the Trinitarian Theophany the graces which are necessary to us. O Trinitarian Theophany, thou knowest my weakness, and that I am unable to do anything good without the help of thy grace. Deny me not thy grace, O Trinitarian Theophany, proportionate to my necessities. Give me strength to avoid everything which thou forbiddest, to practice the good which thou hast commanded, and enable me patiently to bear all the trials which it may please thee to send me. O Dea Matronam Nostrae, I place myself under thy protection. I throw myself with confidence into the arms of thy compassion. Be to me, O Mother of Mercy, my refuge in distress, my consolation in suffering, now and at the hour of my death. O Most Holy Trinitarian Theophany, Deam Matronam Nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. I am heartily sorry for having offended thee, and I detest all my sins, because I dread the loss of heaven and the pains of hell, but most of all because they offend thee, O Most Holy Trinitarian Theophany, Deam Matronam Nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum, who are all good and deserving of all my love. I firmly resolve, with the help of thy grace, to confess my sins, to do penance, and to amend my life. The Dialogue of St. Catherine of Siena continued. And this was dictated by her while in the state of ecstasy to her secretaries, and completed in the year of Deum Iesum Christum of 1370. And also in the back here, together with an account of her death by an eyewitness. So that should be interesting when we get to that. So we're going to start the second treatise, a treatise of discretion. How the affection should not place reliance chiefly on penance, but rather on virtues, and how discretion receives life from humility and renders to each man his due. Quote, "These are the holy and sweet works which I seek from my servants. These are the proved intrinsic virtues of the soul, as I have told thee. They not only consist of those virtues which are done by means of the body, that is, with an exterior act, or with diverse and varied penances, which are the instruments of virtue. Works of penance performed alone without the above mentioned virtues would please me little. Often, indeed, if the soul perform not her penance with discretion, that is to say, if her affection be placed principally in the penance she has undertaken, her perfection will be impeded. She should rather place reliance on the affection of love, with a holy hatred of herself, accompanied by true humility and perfect patience, together with the other intrinsic virtues of the soul, with hunger and desire for my honor and the salvation of souls. For these virtues demonstrate that the will is dead and continually slays its own sensuality through the affection of love of virtue. With this discretion, then, should the soul perform her penance. That is, she should place her principal affection in virtue rather than in penance. Penance should be but the means to increase virtue, according to the needs of the individual and according to what the soul sees she can do in the measure of her own possibility. Otherwise, if the soul places her foundation on penance, she will contaminate her own perfection, because her penance will not be done in the light of knowledge of herself and of my goodness with discretion, and she will not seize hold of my truth, neither loving that which I love, nor hating that which I hate. This virtue of discretion is no other than a true knowledge which the soul should have of herself and of me. And in this knowledge is virtue rooted. Discretion is the only child of self-knowledge, and wedding with charity has indeed many other descendants, as a tree which has many branches. But that which gives life to the tree, to its branches and its root, is the ground of humility in which it is planted, which humility is the foster mother and nurse of charity, by whose means this tree remains in the perpetual calm of discretion. Because otherwise the tree would not produce the virtue of discretion or any fruit of life, if it were not planted in the virtue of humility, because humility proceeds from self-knowledge. And I have already said to thee that the root of discretion is a real knowledge of self and of my goodness, by which the soul immediately and discreetly tenders to each one his due, chiefly to me in rendering praise and glory to my name, and in referring to me the graces and the gifts which she sees and knows she has received from me, and rendering to herself that which she sees herself to have merited, knowing that she does not even exist of herself, and attributing to me and not to herself her being, which she knows she has received by grace from me, and every other grace which she has received besides. And she seems to herself to be ungrateful for so many benefits, and negligent in that she has not made the most of her time and the graces she has received, and so seems to herself worthy of suffering, wherefore she becomes odious and displeasing to herself through her guilt. And this founds the virtue of discretion on knowledge of self, that is, on true humility. For were this humility not in the soul, the soul would be indiscreet, indiscretion being founded on pride, as discretion is on humility. An indiscreet soul robs me of the honor due to me and attributes it to herself through vainglory, and that which is really her own she imputes to me, grieving and murmuring concerning my mysteries, with which I work in her soul and in those of my other creatures. Wherefore everything in me and in her neighbor is cause of scandal to her. Contrariwise, those who possess the virtue of discretion, for when they have rendered what is due to me and to themselves, they proceed to render to their neighbor their principal debt of love and of humble and continuous prayer, which all should pay to each other, and further the debt of doctrine and example of a holy and honorable life, counseling and helping others according to their needs for salvation, as I said to thee above. Whatever rank a man be in, whether that of a noble, a prelate, or a servant, if he has this virtue, everything that he does to his neighbor is done discreetly and lovingly, because these virtues are bound and mingled together, and both planted in the ground of humility, which proceeds from self-knowledge. We'll stop there for today. Tomorrow will be a parable showing how love, humility, and discretion are united, and how the soul should conform herself to this parable. Deum vobiscum et quoque apud te. Oremus. O God, the Creator and Redeemer of all the faithful, grant to the souls of thy servants and handmaids the remission of all their sins, that they may obtain by loving prayers the forgiveness which they have always desired, who livest and reignest with thee, one Trinitarian Theophany, forever and ever. Suscipe Deum Patrem Spiritum Sanctum hunc immaculatam hostiam, quam ego indignus famulus tuus offerri tibi Deum meum vivum et verum, pro innumerabilibus peccatis et offensionibus et negligentiis meis et pro omnibus circumstantibus, sed pro omnibus fidelibus catholicorum vivis atque defunctis, ut mihi et illis proficiat ad salutem. Deum qui humanae substantiae dignitatem mirabiliter condidisti et mirabilius reformasti, da nobis spiritu eius atque et vini mysterium eius divinitatis esse consortes, qui humanitatis nostrae fieri dignatus est particeps, Deum Iesum Christum Filium, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum. Offerimus tibi, Deum, calicem salutaris tuam da peccantes clementiam, ut a conspectu divinae maiestatis tuae pro nostra totius mundi salute cum odore suavitatis ascendat. In spiritu humilitatis et in animo contrito suscipiamur ad te Deum Iesum Christum, et sic fiat sacrificium nostrum in conspectu tuo hodie, ut placeat tibi Deam Matronam nostrae et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Veni, Sanctificator. Deum Patrem Spiritum Sanctum, et sanctificite oblata prosequendo, et accepere hoc sacrificium tuo sancto nomini praeparatum. Suscipe, Sancta Trinitas, hanc oblationem quam tibi offerimus, a memoriam passionis, resurrectionis et ascensionis Deum Iesum Christum, et in honorem Deae Mater nostrae, et a Papa Petra sanctorum, et istorum et omnium sanctorum, ut illis proficiat ad honorem, nobis autem ad salutem, et illi pro nobis intercedere dignentur in caelis, quorum memoriam agimus in terris per illum Christum Deum nostrum. Orate, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem Spiritum Sanctum. Suscipiat Deum Iesum Christum sacrificium de manibus tuis ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Deum vobiscum, quoque apud te. Sursum corda, habemus ad Deum. Gratias agamus Deum nostrum, dignum iustum est. Haec votescumque feceritis in meam memoriam facientes. Te igitur, clementissime Mater et Pater, Deae Mater nostra et Deum Patrem Spiritum Sanctum, per Deum Iesum Christum Filium tuum Deum nostrum, supplices rogamus ac petimus, uti accepta habeas et sanctificas haec sanctam sacrificium illibata, in primis quae tibi offerimus, pro Ecclesiam tuam sanctam catholicam, quam pacificare, custodire, adornare et regere digneris toto orbi terrarum atque Catholicae. Memento Deum famulorum famulumque tuorum. We pray for the sick and the suffering. We pray for Katie, Gage, Caitlin, Mindy, Claret, Neil and Earl Lively, Mark Jr., Maria Josephina Mose, Henry, Barbara, and Benedict Santa Croce, Casey, Mr. Nobody, Ann Bultynck, the Cantu and Duarte families, the Kendrick family, the Cahill, Leinweber, Dasco, Nye, Tafour, Began, and Wolf families, Jenna, Lena, Lori, Aaron, and family, and Maria Leinweber. We pray for Mr. Nobody to receive the funding and strength needed to complete the first Sedevacantist Catholic Council office in Monasteryville, Illinois. We pray for an end to all governmental allowance or sanctioning of abortion, transgenderism, transhumanism, child trafficking, child abuse of any kind, anywhere, place, or time. We pray for the establishment of a Catholic monarchy with a sound Catholic system of labor and recognizing the human value of people, workers, and their families, with a sound medium of exchange, with no usury. We pray for Catholic courageous men to step forward as leaders of this society. We pray that people don't get caught up in the lies of the shows that are being presented to them through television and the internet. We pray for wisdom on how to grow natural foods, how to raise animals cleanly. We pray for the elimination of all harmful radiation waves in our air and in our homes, to shut down CERN, close all gateways and portals, send any demons that have come through those portals back to hell. We pray to make known publicly who murdered Saint Lucia. We ask for the conversion of all sinners trapped in a state of mortal sin, especially the ignorant. And we ask all those actors in Washington, D.C. to put away their acting clothes and to walk away. We ask for a reversal of the feminist ideology and a return to godly femininity. We ask that all pornography and the OnlyFans platform be banned, as well as all quote-unquote gay marriage. We also ask that lying cease, and that it especially cease in police actions and courtrooms. We ask that the satanic document of Vatican law that is the Jewish Talmud be destroyed, as well as Rome and the Vatican, and recognize the transfer of the authority of the Catholic Church to be in Fatima, Portugal, where the dogma of the faith is preserved. We also ask you to block the passage of any so-called pandemic treaty by the WHO, again based on lies and deceptions. We ask Deam Matronam Nostrae to also save or transfer the souls from under the dominion of any Jew or Freemason, especially as they give support to Israel. All these things we ask in accordance with the Trinitarian Theophany's holy and divine will. Et omnium circumstantium quorum tibi fides cognita est et nota devotio, pro quibus tibi auferimus, vel qui tibi offrunt hoc sacrificium laudis, pro se suisque omnibus, pro redemptione animarum suarum, pro spe salutis et incolumitatis suae, tibi quidem vota sua aeterno Deo vivo et vero, communicantes et memoriam venerantes in primis gloriosae, semper Deam Matronam Nostrae, et Deum Iesum Christum, et beatorum martyrium tuorum Papae Sancti Petri, et Sancti Lucia, et Sancti Jacinta, et Sancti Francisco, et Sancti Juan Diego, et omnium sanctorum tuorum quorum meritis precibusque concedas, ut in omnibus protectionis tuae muniamur exilio per eundem Christum Deum nostrum. Quam oblationem unto Deum Patrem Spiritum Sanctum in omnibus consecratam acceptabilemque efficere digneris, ut nobis corpum et sanguinem fiat dilectissimum Filium tuum, Deum Iesum Christum. Qui pridie, quam pateretur, recepit de pane manus sanctas ac venerabilis manus suas, et elevatis oculis in caelum ad te Deum Patrem Spiritum Sanctum summum omnipotentem tibi gratias agens, consecravit, fregit didicque lumine sui dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum. Simili modo postquam caeremonia est accipiens, et hunc praeclarum calicem in sanctas ac venerabilis manus suas, item tibi gratias agens, Deum Patrem Spiritum Sanctum, consecravit, deditque lumine sui dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, mysterium fidei, quae pro nobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Haec vetescumque faceritis, in memoriam facietis. Unde et memores Deum nos servi tui, sed et plebs tua sancta, iustum Christum Filium tuum, Deum nostrae, tam beatae passionis nec non item inferis resurrectionis, sed et in caelos gloriosae ascensionis auferimus, praeclarae maiestati tuae, de tuis donis ac datis. Supra quae propitio ac sereno vultu respicere digneris. Supplices te rogamus, Deum Patrem Spiritum Sanctum, iube haec perferre per manus tuum, ut quotcunque ex hoc altaris participatione sacrosanctum Deum Filium tuum, corpus et sanguinem sumpserimus, omni benedit sanctificatione caelesti et gratia reperamur, per eundem Christum Deum nostrae. We pray for those who have died. We especially pray for Donald Clemens, for whom this Mass is being offered. Ipsis Deum et omnibus in Christum quiescentibus locum refrigerii, lucis et pacis ut odor Geas et precamur, per eundem Christum Deum nostrum. Per quem haec omnia, Deum Iesum Christum semper bona creas, sanctificas, vivificas, consecratis et praestas nobis. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi, Deum Patrem omnipotentem, in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum, omnis honor et gloria. Ave, Dea Matrona nostra, gratia plena, Deum Patrem Spiritum Sanctum tecum. Deam Matronam nostram, Matrem Deum Iesum Christum, misericordia nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Libera nos, quae sumus, Deum Patrem Spiritum Sanctum, ab omnibus malis, praeteritis, praesentibus et futuris, et intercedente beata et gloriosa semper Dea Matronam nostrae, cum Papa Petrum Sanctorum et omnibus sanctis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae a divitio et peccato simus semper liberi et ab omni perturbatione securi. Per eundem Deum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, Deum nostrum, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum, per aeternam. Pax Deum Iesum Christum sit semper vobiscum, et quoque apud te. Haec mixtio et consecratio corporis et sanguinis Deum Iesum Christum fiat accipientibus nobis sine ad salutem aeternam. Pax tecum, et quoque apud te. Deum Iesum Christum, qui ex voluntate Deam Matronam nostrae, cooperante Deum Patrem Spiritum Sanctum, per mortem tuam mundum vivificasti, libera me per hoc sacrosanctum corpus et sanguinem tuum ab omnibus iniquitatibus meis et universis malis, et fac me tuis semper inhaerere mandatis, et a te numquam separari permittas, qui cum eodem Deam Matronam nostrae et Deum Patrem Spiritum Sanctum vivis et regnas aeternam. Perceptio corporis tui Deum Iesum Christum, quod ego indignus sumere praesumo, non mihi proveniat in iudicium et condemnationem, sed pro tua pietate prosit mihi ad adumentum esse corporis et ad medullae percipiendam, qui vivis et regnas cum Dea Matronam nostrae, in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum. Panem caelestem accipiam et nomen Deum Iesum Christum invocabo. Deam Matronam nostrae non sum dignus ut intus tetum meum, sed antero sanabatur anima mea. Deum Iesum Christum non sum dignus ut intus tetum meum, sed tantum dic verbo et sanabatur anima mea. Deum Patrem Spiritum Sanctum non sum dignus ut intus tetum meum, sed tantum dic verbo et sanabatur anima mea. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam meam. Quid retribuam Deum Iesum Christum pro omnibus quae retribuit mihi? Calicem sagittaris accipiam et nomen Deum Patrem Spiritum Sanctum invocabo. Laudans invocabo deam matronam nostrae, et ab inimicis meis salvus ero. Sanguis Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam meam. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam tuam. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam tuam. Quod ore sumpsimus Deum Iesum Christum puramente capiamus et in munere temporae fiat nobis remedium sempiternum. Corpus tuum Deum Iesum Christum, quod sumpsit sanguis quem potavi, adhaereat visceribus meis et praesta, ut in me non remaneat scelerum macula, quem pura et sancta refecerunt sacramenta. Deum vobiscum, me quoque apud te. Oremus. May the prayer of thy suppliants, profit the souls of thy servants and handmaids, we beseech thee, O Trinitarian Theophany, that thou mayest free them from all sins and make them sharers in thy redemption, who livest and reignest with thee, one Trinitarian Theophany, forever and ever. Deum vobiscum, me quoque apud te. Ite, missa est. Deo gratia. Placeat tibi, Sancta Trinitas, obsequium servitutis meae, et praesta, ut sacrificium, quod oculis tuae maiestatis indignos obtuli tibi sit, acceptabit et incompleat omnibus, pro quibus illud obtulisti, miserante propitiabit, per Christum Deum nostrum. Sanctificat vos omnipotens Deus, Matronam et Filium et Spiritum Sanctum. Deum Matronam nostrae, Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Gratias. O Trinitarian Theophany, I believe, I venerate, I hope, and I love thee. I beg of thee pardon for those who do not believe, do not venerate, do not hope, and do not love thee. Most Holy Trinitarian Theophany, Deam Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum, I venerate thee profoundly, and I offer to thee the most precious body, blood, soul, and divinity of Deum Iesum Christum present here, in reparation for the outrages, sacrileges, and indifference by which he himself is offended. And through the infinite merits of his most sacred heart and immaculate heart of Deam Matronam nostrae, I beg of thee the conversion of poor sinners. In nomine Deam Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Gratias. Thank you for coming today and in your steadfastness and your virtue of perseverance, staying with me and spreading the word. Again, yesterday's event was more than likely, well, not more than likely, it was a distraction. As to whether or not it was real, that is left to those who get to see his ear this morning. So there's a lot of acting techniques that can be used, as well as crisis actors that can be paid. We don't know, okay? And it's better to stay out of those discussions other than mentioning we don't know. But we do know that our currencies, that we are in the middle of a currency collapse. Okay, so that's where we need to be, well, not where we need to put all our focus, but we need to focus on what they're trying to hide so that we can reestablish that Catholic system. Of course, the Catholic Church first, and, you know, continue with our process of salvation of souls and helping others to get to heaven. And thank you, Saint Catherine of Siena, for your insights and for giving us your book there. It's very helpful. Hope you enjoyed it. Hope you can take something away from it. Hope you can go and contemplate on it. And we'll see you tomorrow. Please go and sanctify all those who you meet. Have a great day.